Nplooj thiab Npaub nkawd yog ib khub niam txiv txom txom nyem, vim rau qhov hais tias nkawd sib yuav ntxov ntxov puag thaum tseem yau yau lawm. Ob leeg puav leej tsis muaj kev kawm, ces nkawd lub neej tsuas yog nrhiav ua zog rau ub rau no xwb. Txawm li ntawd los nkawd yeej sib sib hlub thiab nkawd tseem muaj ob tug me nyuam ntxim ntxim hlub thiab. Muaj ib hmo ces Nplooj thiaj li sab laj rau Npaub hais tias, Npaub, lub neej no niaj hnub ua dag ua zog xwb, es xyov yuav thaum twg wb lub neej mam li zoo li luag. Ces Npaub thiaj li hais rau Nplooj hais tias, Koj txiv, kuv pom lawv mus ua ua hauj lwm tim Kaus Lim mas khwv tau tau nyiaj kawg li. Yog koj xav li kuv thiab ces cia wb nrog lawv mus ib zaug, es seb lub neej no puas tawm tau ntawm txoj kev txom nyem. Ces Nplooj thiaj li teb rau Npaub hais tias, Kuv los yeej xav ib yam li koj thiab, tiam sis yog wb ob leeg mus tag nrho lawm es leej twg ho yuav saib wb ob tug me nyuam? Ces cia kuv ib leeg mus xwb es koj nrog ob tug me nyuam nyob, nyaj kuv mus tsis ntev ces kuv twb yuav rov los. Thaum nkawd tham haum li no ces Nplooj thiaj li tau mus rau npe thiab mus nrog lawv kawm ntawv, es lwm hnub mus txog teb chaws Kaus Lim los thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Koj txiv, mus ces ua zoo saib nawb, thiab mus tsuag tsuag rov qab los tsam ob tug me nyuam nco nco koj. Thaum Nplooj mus txog rau teb chaws Kaus Lim ces Nplooj txoj hauj lwm yog tau mus nrog lawv ua teb, cog zaub cog qij cog dos, mas hnyav thiab sab kawg nkaus li. Tiam sis thaum Nplooj xav txog Nplooj pab niam tub nyob tim Nplog, ces txawm sab npaum cas los Nplooj yeej tsis qaug zog. Nplooj yog ib tug neeg nquag thiab rau siab ua hauj lwm heev, ces thaum nyiaj hli tawm los Nplooj yeej yog ib tug uas tau ntau tshaj. Nplooj tsuas khaws me ntsis cia tau siv xwb, ces Nplooj xa tag nrho los rau Nplooj poj niam me nyuam. Tau rau lub hli tom qab ces lawv txawm txais tau ib pab neeg tshiab tuaj ua hauj lwm ntxiv. Ib tug ntawd ces txawm yog Maiv Dawb. Maiv Dawb yog ib tug ntxhais hluas nyuam qhuav muaj 17 xyoo xwb, tiam sis nws ho nrauj ib zaug txiv lawm. Vim Maiv Dawb nyuam qhuav tuaj tshiab tsis tau txawj ua hauj lwm, ces lawv thiaj li kom Nplooj pab qhia Maiv Dawb ua hauj lwm, rau qhov Nplooj tuaj ntev zog ces Nplooj twb paub hauj lwm lawm. Vim yog ncaim poj niam me nyuam tuaj deb thiab ntev lawm, ces ua rau Nplooj kho kho siab txog thaum kawg, ces Nplooj thiaj li tswj tsis tau nws tus kheej. Ces Nplooj thiab Maiv Dawb nkawd txawm nyiag sib tham sib ua nkauj ua nraug. Txij li thaum ntawd los ces Nplooj li nyiaj hli tawm, Nplooj yeej muab tag nrho rau Maiv Dawb khaws cia, tsuas xa me me los rau poj niam me nyuam lawm xwb. Muaj qee hnub thaum tag hauj lwm, ces Nplooj kuj coj Maiv Dawb mus ua si rau puag tom nroog, mus ncig taj laj mus yuav khoom. Nplooj mas lom zem ntws nrog Maiv Dawb xwb, ces Nplooj twb tsis nco qab txog Nplooj pab niam tub nyob tim Nplog li lawm. Lub sij hawm ntev mus, ces Nplooj muab tag nrho nws cov nyiaj hli rau Maiv Dawb ib leeg khaws cia, yeej tsis xa ib kis los rau poj niam me nyuam li lawm. Ces Nplooj thiab Npaub nkawd niaj hnub sib cav hauv lub xov tooj, ces Nplooj thiaj li hais rau Npaub hais tias, Phem npaum li koj ko, lwm hnub kuv rov los los kuv yeej tsis yuav koj lawm. Ces Npaub chim chim, Npaub thiaj li ua hlo ib siab tsis tos Nplooj ntxiv. Txog thaum kawg ces Nplooj lub sij hawm tuaj ua hauj lwm twb tag, txog lub caij uas Nplooj twb yuav tau rov qab los mus teb chaws Nplog, ces Nplooj thiaj li hais rau Maiv Dawb hais tias, Maiv Dawb, tam sim no kuv ua hauj lwm puv kuv lub sij hawm lawm, es kuv yuav tau rov qab mus tsev. Yog koj hlub kuv tiag li wb tej lus cog tseg, ces koj cia li tawm hauj lwm nrog kuv mus ua ke, es wb yuav mus ua wb lub neej. Tiam sis Maiv Dawb tsis kam nrog Nplooj los ua ke, ces Nplooj thiaj li hais rau Maiv Dawb hais tias, Maiv Dawb, yog koj tsis kam nrog kuv mus ua ke, ces muab wb cov nyiaj uas yav tag dhau los muab rau koj khaws cia ntawd rau kuv nqa mus ua ntej, es kuv mam li coj mus ua vaj ua tsev, lwm hnub koj los wb thiaj li tau tsev nyob. Ces Maiv Dawb thiaj li teb rau Nplooj hais tias, Nplooj, kuv tsuas muaj kuv li nyiaj xwb, kuv tsis muaj koj li nyiaj lauj. Thiab kuv tsis tau cog lus los yog lav rau koj hais tias lwm hnub wb rov qab mus txog Nplog es kuv yuav yuav koj no. Ces tau ob hnub tom qab Nplooj mam li paub hais tias qhov tseeb tiag Maiv Dawb yeej muaj ib tug hluas nraug zoo zoo uas yog nrog Maiv Dawb tuaj ua ke tim Nplog tuaj lawm. Zaum me no ces Nplooj tag tes tag taw tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm, yuav nyob los visa tag sij hawm, yuav rov mus Nplog los poj niam me nyuam tsis yuav thiab tsis muaj vaj muaj tsev nyob lawm. Es zaum no xyov Nplooj lub neej yuav xaus mus zoo li cas. Txog thaum kawg ces Nplooj thiaj li yuav tsum tau txais nyiaj ntawm Nplooj tej phooj ywg uas nqi dav hlau, Nplooj thiaj li rov los txog teb chaws Nplog. Es peb mam li mloog txuas mus rau ntu ob, seb thaum Nplooj rov qab los txog teb chaws Nplog, Nplooj yuav los thov Nplooj tus poj niam uas yog Npaub li cas, thiab saib seb Npaub puas yuav zam txim rau Nplooj, thiab tos mloog seb txog thaum kawg nkaus es Nplooj puas yuav tau Nplooj cov nyiaj ntawm Maiv Dawb rov qab lawm.